Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam oplok-kodok. Terima kasih buat teman-teman yang selalu hadir dan mampir di channel saya, dan buat teman baru yang baru bergabung saya ucapkan banyak-banyak terima kasih pula. Semoga teman-teman semua dalam keadaan sehat walafiat, tak kurang suatu apa, dan diberikan kemudahan untuk segala urusannya. Kali ini saya kedatangan tamu sebuah stabilizer. Untuk brandnya adalah Toyosaki dan untuk tipenya adalah SVC 1000N. Menurut informasi yang saya dapat dari teman saya, bahwasannya teman saya membawa stabilizer ini ke rumah dengan kerusakan, ada suara aneh. Tapi untuk outputnya saya juga belum tahu. Sebenarnya saya dapat garapan stabilizer ini ada dua ya teman-teman. Yang satu ini Toyosaki, tapi yang satu itu di belakang itu dengan brand Matsunaga Staffel. Kalau yang belakang itu informasinya sih mati total. Tapi kali ini kita fokus ke Toyosaki-nya dulu. Untuk memastikan kondisi kerusakannya seperti apa, mari kita coba hidupkan. Ajak lalen, subscribe ya, like, komen, and share. Dengan temen sila. Udah saya colokkan teman-teman. Namanya terlihat sepertinya tidak ada masalah ya teman-teman. Tapi saya nggak tahu, menurut informasinya tuh ada keluar suara yang aneh. Coba kita tunggu sebentar. Coba saya ukur untuk outputnya apakah sudah sesuai dengan markingnya. Di sini tertera 220 volt, ada dua colokan, dan yang sini 110 volt. Ya barusan kita dengarkan memang seperti itu teman-teman. Nah seperti itu. Nah seperti itu teman-teman. Nah terus ada suara ngedengung. Nah mungkin yang dimaksud teman saya itu seperti itu, ada suara aneh. Jadi si stabilizer ini nampaknya tidak berfungsi sebagaimana mestinya ya. Coba saya lakukan pengukuran untuk outputnya. Di sini range pengukuran saya pasang di range AC, dan coba kita ukur untuk outputnya. Nah, outputnya terbaca 307 volt ya teman-teman. Nampaknya emang nggak normal nih. Untuk yang sebelahnya pastinya sama karena emang ini satu jalur pada dasarnya. Nah, bisa teman-teman lihat outputnya tuh 305 volt. Untuk lebih detailnya seperti apa, mari kita bongkar. Dan inilah dalaman stabilizer tersebut setelah saya bongkar untuk covernya. Di sini bisa kita lihat untuk stabilizer ini terdapat beberapa komponen seperti ini, dan ini kerjanya bisa naik turun menstabilkan output. Selanjutnya di sisi sini terlihat modulnya. Di sini ada relay, ada trim pot, ada dioda-dioda, ada zener, ada beberapa transistor dan elko-elko. Coba akan saya hidupkan seperti apa. Nah sudah saya hidupkan teman-teman. Kita tunggu sebentar apakah ada ketidaknormalan seperti tadi, ada suara-suara aneh tadi. Ya seperti itu teman-teman. Nampaknya sepertinya ada beban yang berlebih, terus saya nggak tahu mungkin si penstabilizernya ini mengangkat beban yang lebih atau gimana, terus dianya tuh kerja maksimal ya. Karena menurut kerjanya itu kalau semakin ke kanan itu akan mengeluarkan output voltase yang semakin tinggi, dan memang untuk kerjanya itu akan naik turun, dan ini tugasnya menstabilkan. Tapi proses penstabilan ini saya rasa sih tidak normal ya teman-teman, terlihat sampai maksimal seperti itu. Mungkin selanjutnya akan saya selidiki lebih detail seperti apa kerusakannya. Setelah saya menemukan hasil akan saya share ke teman-teman semua. Lanjut. Dan untuk kali ini modul controllernya saya keluarkan seperti ini, dan bisa kita lihat di sini ada beberapa komponen. Di sini terdapat beberapa dioda, ini juga dioda, dan ini beberapa transistor juga, ada zener juga di sini. Terlihat di sini banyak elko juga ini teman-teman.
Dan yang satu ini nih, yang hitam kotak ini adalah relay. Sebelumnya saya sudah melakukan sedikit pengukuran secara global. Saya tidak menemukan hasil pengukuran yang mencurigakan. Seperti ini dioda sudah saya ukur semuanya dalam kondisi baik-baik saja. Di sini ada zener pun juga nggak ada masalah. Tapi untuk transistor ini sih saya belum melakukan pengukuran secara detail. Dan kali ini saya akan coba mengganti trim pot ini teman-teman. Trim pot ini berukuran 1 kilo, tertulis di bodinya 102 adalah 1 kilo. Bisa jadi untuk trim pot ini bermasalah, untuk resistensinya itu sudah berubah tidak sesuai aslinya. Dan untuk trim pot penggantinya di sini saya sudah menyiapkan trim pot yang baru ya teman-teman sebagai penggantinya. Selanjutnya untuk trim pot yang ini akan saya ganti. Lanjut. Oke teman-teman, untuk kali ini trim pot saya sudah ganti ya teman-teman. Teman-teman lihat di sini, yang tadinya trim pot aslinya tuh ini ada merah-merahnya ini, karena emang ini buat mematenkan si trim pot ini biar tidak terjadi perputaran saat kena getaran. Dan di sini untuk trim pot pengganti pun saya sudah pasang, untuk ukurannya sama 102 dan artinya itu 1 kilo. Selanjutnya mari kita coba. Setelah pergantian trim pot tadi, coba kita lakukan pengukuran apakah sudah sesuai dengan standarnya. Teman-teman bisa lihat di multitester saya. Untuk range pengukurannya saya pasang di AC ya teman-teman. Ia terbaca 207 volt AC dan nampaknya stabil ya teman-teman. Dan standarnya sih bukan 207 ya, 220 volt AC. Coba saya setting untuk trim potnya. Teman-teman bisa lihat di multitester saya. Untuk trim potnya akan saya puter. Ya, bisa teman-teman lihat ada perubahan. Kita naikkan sedikit lagi biar nyampe 220. Kita putar terus sampai mendapat output 220 volt. Nah, di sini saya setting outputnya itu melebihi dari 220 ya teman-teman, biar lebih stabil. Karena kalau ngedrop itu kurang bagus juga. Di sini saya setting untuk outputnya 223 atau mungkin dipasin 220 juga nggak apa-apa. Coba saya turunin dikit ya, segitu oke lah. Dan nampaknya untuk outputnya pun sudah stabil, tidak ada perubahan seperti tadi naik turun sampai 300 volt. Kita tunggu sesaat apakah ada perubahan. Setelah kita tunggu sesaat pun nampaknya untuk output pun sudah stabil ya teman-teman. Jadi bisa saya pastikan untuk stabilizer Toyosaki kali ini sudah berfungsi sebagaimana mestinya. Oke teman-teman, kali ini mungkin akan saya rapikan terlebih dahulu biar kita enak dalam setting-settingnya dan pengecekannya. Lanjut. Oke teman-teman, kali ini saya sudah rapikan dan bisa teman-teman lihat kondisinya sekarang sudah terlihat rapi. Selanjutnya kita coba hidupkan. Saya colokkan. Selanjutnya coba kita ukur outputnya. Di sini untuk range pengukurannya tentunya saya menggunakan range pengukuran AC ya teman-teman. Karena yang kita ukur adalah tegangan AC. Coba kita ukur. Dan bisa teman-teman lihat untuk outputnya stabil di 220 ya teman-teman. 221 nggak apa-apa sih. Masih oke. Kita tunggu sesaat apakah ada suara-suara aneh seperti sebelumnya. Ya mungkin untuk kali ini kita tidak usah menunggu berlama-lama ya teman-teman karena durasi. Selebihnya kalau memang nantinya ada komplain atau kendala seperti apa dari pasien saya akan share kembali di kolom komentar. Terima kasih buat teman-teman yang sudah mengikuti tutorial ini dari awal hingga akhir. Semoga bermanfaat. Share ke teman-teman bila informasi ini dirasa penting dan berguna. Akhirnya dari saya, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam oklok.